Madekwana kha ri mbo ḓi lavhelesa nyimelo ya mutsho ya madekwana a ṋamusi. Hu khou vhonala hu na khonadzeo ya mvula ine ya nga kha ḓi na madekwana a ṋamusi musi tshi lavhelesa fhaḽa phendelashango ya vhubvaḓuvha. Mvula iyo hafhu i khou vhonala na fhaḽa tshipembe ha shango khou dovha hafhu ha vhonala na mimuya ine ya khou vhudzula nga vhuhali. Kha ri lavhelese uri matshelo hone aiwa ḽi ḓo tsha ḽi ima nga tshibombe yoṱhe. Musi tshi lavhelesa nyimelo ya mutsho ya matshelo a huna mvula ine khou vhigwa, fhedziha hu khou vhonala mashotha a si gathi ane nga kha ḓi pfela-pfela fhaḽa khunzikhunzini ya shango. Ra dovha hafhu musi tshi lavhelesa ra vhonela mimuya i khou bvela phanḓa. Kha ri mbo ḓi tsivhudza vhadzulapo uri madekwana ṋamusi mvula dza zwirulu dzi khou lavhelelwa fhaḽa phendelashango ya vhubvaḓuvha. Matshelo ḽi tshi tsha nahone aiwa iyo mvula nga kha ḓi vuwa hu na makolo tibaho, fhedziha ri khou vhona mufhiso wo kalulaho u tshi khou dovha hafhu wa vhigwa musi ri fhaḽa devhula ha Kapa. Kha ri mbo ḓi limona ri lavhelese dzi temperature dza madekwana a ṋamusi. Ri ḓo thoma nga vunḓu ḽashu ḽa ngeno Gauteng hune ra khou vhigela hone mutsho wavhuḓi vhukuma ngeno ḓoroboni ya Johannesburg i khou pfela pfela fhethu ho fhambananaho, fhedzi hafha ri nageng hone aiwa nahone hu na makolo tibaho na fhaḽa Pretoria, Bronkhorstspruit a tsini ha na fhaḽa Springs. Kha ri mbo ḓi tsa hayani ri lavhelese vunḓu ḽa Limpopo hune ra khou lavhelela hone aiwa makole na nga kha ḓi vuwa o tiba musi ri lavhelesa fhaḽa ḓoroboni ya Thohoyandou na fhaḽa Giyani musi na dzi temperature dzo gonya dza swika fhaḽa kha 32 Phalaborwa nahone ndi 31 Burgersfort 29 Polokwane na fhaḽa Tzaneen aiwa ndi 27 musi ri tshi lavhelesa fhaḽa Lephalale Thabazimbi nahone hu khou vhonala hu tshi nga kha ḓi vuwa hu na makole o tibaho ya dovha hafhu ya pfela pfela. Kha ri mbo ḓi ya vunḓuni ḽa Mpumalanga hune nahone ra khou vhona mutsho wavhuḓi vhukuma u tshi khou vhigwa fhaḽa ḓoroboni ya Middelburg, Emalahleni a tsini na fhaḽa Secunda, Ermelo na fhaḽa Carolina na fhaḽa Mkhondo nahone hu nga kha ḓi vuwa hu na makole o tibaho. Kha ri mbo ḓi ya fhaḽa vunḓuni ḽa KwaZulu-Natal vha songo hangwa ndi fhaḽa he ra vhona hone tsivhudzo ya mvula ine ya ḓo na vhukuma madekwana ṋamusi. Richards Bay na fhaḽa Durban aiwa dzi ḓo gonya dzi temperature dza swika fhaḽa kha 31. Musi ri tsha Eastern Cape nahone ri khou vhona mutsho wa makole o tibaho madekwana ṋamusi matshelo ḽi tshi tsha dzi ḓo gonya fhaḽa dzi temperature Makhanda, Mthatha na fhaḽa Maletswai. Musi ri tsha Western Cape nahone ri khou vhona o mutsho wavhuḓi vhukuma Laingsburg a tsini ri khou dovha hafhu ra vhona na makole o tibaho fhaḽa Mossel Bay a tsini hafhaḽa na ḓoroboni ya fhaḽa George. Kha ri mbo ḓi ya devhula ha Kapa he ra vhona mufhiso wo kalulaho u tshi khou vhigwa hone dzi temperature ndi dzi nṱha vhukuma fhaḽa Carnarvon samusi na fhaḽa Upington samusi ri khou vhona dzo swika fhaḽa kha 33 na kha 35. Musi ri tshi ya vunḓu ḽa Free State nahone ri khou vhona mutsho wa makole o tibaho ha dovha hafhu ha vha na khonadzeo ya mvula ine ya nga kha ḓi pfela pfela. Kha ri mbo ḓi ya vunḓuni ḽa North West nahone ra khou vhona mutsho wa mvula u tshi khou vhigwa fhethu ho fhambananaho. Heḽino ndi gombakomba. Ah!